Kalau tujuannya membawai pian kada sumbahyangan, jelas itu bertentangan dengan baginda Rasulullah. Ini banyak ini, Ustaz, Guru. Ulun tamui di kampung-kampung ajaran-ajaran, aliran-aliran nang hujung-hujungnya kada besumbahyangan. Insya Allah di kampung Pasanan sini kadada. Amin ya rabbal alamin. Selalu nang diulah dalil sebelum sembahyang, sudah sembahyang. Ya aku nang menyembah, ya aku nang disembah. Padahal dalil itu salah tafsir, salah artian dikarenakan kada belajar tauhid. Urang betauhid, bepikih, betasawuf, ilmu alat itu kada bisa dipisahkan. Apa ujar tauhid? Aku betuhan Allah, aku mengakui baginda Rasulullah. Apa ujar fikih? Mewajibkan sembahyang, mewajibkan puasa, mewajibkan bayar zakat. Apa ujar tasawuf? Kadada nang lain dalam hatiku, hanya ada Allah dan hanya ada Rasulullah. Semua yang ada pada diri aku, semuaan ampun Allah, tuntunannya baginda Rasulullah. Ketika tertancap ini di dalam hati, betamuan dalam kehidupan sehari-hari, terdapat ujian Allah Ta'ala. Ya, nang bisa tarabang nih tadi, kada besumbahyangan, urang bisa tarabang, sengon dikelenginya jadi amas. Iwak ditiupnya aja di sungai. Itu jadi gatah berataan. Ayo, itu lain karomah, itu istidraj, lanjuran. Bila lanjuran nih, ya Allah, Fir'aun aja kada begaringan. Ini nah, penutup Isra Mi'raj jam 5 sudah. Alhamdulillah. Mun pian kada percaya, datangi ke Kapuas, Kaji dan Mungkar, supaya paham dulu. Lalu sembahyang wajib hukumnya. Sementara kenyataan dalam hidup ada orang penyembahyang tapi tetap berbuat maksiat. Kayak apa kita merumusakannya? Sembahyang itu kan tadi intisarinya tiga, rukun qalbi, rukun qauli, rukun fi'li. Qalbi ini artinya di hati, qauli di muntung nang diucapakan Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Terus sami Allahu liman hamidah, bacaan tasbihnya, bacaan tahiyatnya sampai salamnya, semuaan memuji Allah. Kadada hati orang sembahyang itu, sahjaku sembahyang supaya harga sengon belarang, kadada. Sahjaku sembahyang karena Allah Ta'ala, kadada nang lain. Satu, qalbi karena Allah. Nang kedua, muntung memuji dan mengagungkan kebesaran Allah Ta'ala. Dua. Nang ketiga, kelakuan orang sembahyang, sujud, ruku, i'tidal, patuh taat lawan Allah Ta'ala, kadada nang lain. Nah, apa hubungannya dengan kalimat sebelum sembahyang, sudah sembahyang? Sembahyang itu kan ada waktunya. Juhur jam 12, asar jam 3, jam 4-an, maghrib jam 5, jam 6, waktu Kapuas, isya jam 6, jam 7, subuh jam 9 pagi. Kenapa kesiangan? Semuaan ada waktunya. Nah, sekarang kita rumus. Ulun umpat betakun, sehari semalaman itu berapa jam? 24? 24? Sehari semalaman 24 jam. Nah, sekali sembahyang tuh paling lawas berapa menit? 10 menit ambil paling lawas. Itu pun lantaran ada mintuha lewat. Jakanya mintuha kada lewat, 2 menit aja gaya berenang kupu-kupu aja sembahyang. 10 menit paling lawas sembahyang. 10 menit sekali sembahyang, sehari semalam berapa kali? Lima kah? Berarti kalau sekali 10 menit dikalikan lima sama dengan 50, 50 menit. Nah, sehari semalam 24 jam, dipotong 50 menit, berarti sisanya 23 jam 10 menit itu beapa kita? Dibebasakan oleh Allah. Nang beusaha betabang sengon, silahkan. Nang bukah ke pehumaan, silahkan. Nang turun ke banyu, ke tabing, silahkan. Nang belingkar kaya sawa di atas tilam, silahkan. Dibebasakan 23 jam 10 menit. Handak guring aja kada bebangunan, silahkan. Itu terserah pian. Kaya apa usaha pian, hasilnya kada mendustai. Bilanya becari, insya Allah berhasil. Bilanya belingkar, insya Allah besisik kaya sawa. Di 23 jam 10 menit itu berpotensi seorang manusia melakukan kemungkaran, kezoliman, kemaksiatan. Maka dari itu, nang dimaksud kalimat tasawuf sebelum sembahyang sudah sembahyang, maksudnya sebelum anggota tubuh ini, hati, muntung, dan anggota tubuh ini tadi betamuan lawan gawian sembahyang nang masuk waktu, hendaknyalah di luar sembahyang nang 24 23 jam 10 menit itu hati kita, muntung kita, dan kelakuan kita kaya urang sembahyang. Jangan menyangka jahat lawan urang, saurang pembaiknya. Jangan mencaci, mencela, mencibir, menghina, menghasut, menggibah, memfitnah muntung lawan urang lain. Jangan awak ini dihuluakan menggawi perbuatan nang kada baik, macam-macam. Maalih patuk sengon urang, maambil hancauan urang, jangan. Nah, apabila ini digawi, ini yang dimaksud sebelum sembahyang lima waktu, sudah di luar waktu, hati, muntung, dan badan kita ini kaya urang sembahyang. Itu maksudnya sebelum sembahyang sudah sembahyang, bukan ampihan sembahyangan. Jelas lah? Jelas. Kalau itu sudah jelas, makanya sembahyang digawi. Jangan beranggapan, cah, baapa sembahyang ulun bipai dikaramputi Allah Ta'ala. Kenapa dikaramputi Allah Ta'ala? Buktinya bila sembahyang dapat rahmat Allah, bila sembahyang dimurahkan pintu rezeki, bila sembahyang ini itu diberi kemudahan. Dahulu ulun kada penyembahyang, gawian ulun besaung ayam sore, malam ulun bedom, mbah anu di bawah pohon sengon ulun bekiu. Misalnya, di sini kadada, alhamdulillah. Nyaman aja dulu ulun mencari duit. Begitu ulun penyembahyang memaraki Allah Ta'ala, tatangga kada meherani ulun, ulun berbuat baik. Hanyar handak turun ke masjid bejumat pertama kali, sudah ulun dipukuli urang gila di jembatan. Macam-macam cobaannya. Ya Allah, sadar kah pian ni model tihang terpal ni jua nah. Model tihang terpal ni jua. Pinandui cara Allah Ta'ala. Kayapa Allah Ta'ala menyayangi? Ai pian menajak terpal ni handak kokoh kalo. Dudukan supaya jangan rabah ditiup angin, supaya jangan macam-macam, aman pian dudukan. Nah, ulun pat betakun. Tihang ini umpamanya iya doa pian. Apa nang pian minta? Ya Allah, kuatakan tihang terpal ulun. Apa contoh dalam doa kita? Tihang terpal ini umpamanya, ya Allah, kuatakan iman ulun. Sekarang pertanyaannya, nang kaya apa bisa kita tahu tihang ini kuat atau kada kalau kada diguyang? Amun kada diukur, amun kada dikencang, amun kada dihantak, amun kada ditabuk. Kaya itu jua Allah Ta'ala menguatkan iman kita. Ketika kita meminta lawan Allah, ya Allah, kuatkan ulun, kuatkan iman ulun, kabulkan hajat ulun. Ya Allah, kabulakan hajat ulun, handak sehat, handak baik, handak nang bagus-bagus, ya Allah. Maka Allah mengutus nang mauji kita. Jangan pian kira imbah minta lawan Tuhan kuatakan iman, lalu minuman keras bejauh, judi bejauh, zina bejauh, riba bejauh, justru makin diparakakan. Tapi bedanya ketika pian berniat betul-betul kebaikan itu karena Allah, maka hati dituntun oleh cahaya baginda Rasulullah. Apa nang membedakan? Dulu ketika kada minta lawan Allah, kada minta lawan baginda Rasulullah, begitu datang godaan, akur tarus, hantam tarus, halal tarus. Begitu dapat tuntunan dari baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu akal bejalan, ujar akal, sadang sudah. Umur aku tuha, mun aku-aku aja nang bungul kada papa. Aku melihat hari ini aku besaung ayam, anakku melihat, isuk inya menuruti, aku akan bertanggung jawab lawan anakku atas dosa nang dikerjakannya berdasarkan inya melihat dari didikan aku. Aku akan bertanggung jawab pada Allah Ta'ala. Anakku jadi orang nang meracik minum minuman keras. Anakku jadi orang menggawi perbuatan nang kada baik. Semuaan karena aku mengajarkan dan membiarkan perbuatan buruk itu akan aku pertanggungjawabkan di hadapan Allah Ta'ala. Maka ingat, bila hidup handak kada tapi sumbahyang, koler sumbahyang, ingatakan, ujar utak kita, bukankah kita melihat mata ini dengan datangnya daripada Allah, telinga ini datang daripada Allah, anggota tubuh ini semuaan akan diambil oleh Allah Ta'ala, masuk ke dalam liang lahat dalam keadaan kada berkutik, kada berdaya, tapi bukan tanpa pertanggungjawaban. Ingatakan, mata yang ikam pakai adalah milikku, ujar Allah. Telinga yang ikam pakai adalah milik aku. Kesehatan ikam, rezeki ikam, keamanan ikam, keluarga ikam, lingkungan ikam, harta ikam, semua ampun aku. Dan ketika itu aku ambil, tidak ada satupun nang umpat, tetapi semuaan akan kita pertanggungjawabkan. Untuk itu, ingatakan, sembahyang wajib hukumnya.